Te bhei bon lok patturu turu, mui ikkunu Mizoramor capital rajdhani Aizawl-ot lungongi. Train-ot gurinei icchong mui, tomare do video degangor mui. Te ei so flowers hintu phul agon, phulun tulun muris sugadon. Te iyan olode just ek hona di mane, ekdom ugure ugure icchong mane Aizawl Guest House, thik age? Hotel to toleo agon Bora Bazar. Te iyan view so indi, ugurediyo mane view age. Te room-o so bujibar. El chair ekkan age, olotte chair ekkan age, te ubot olode aloe vera. Aloe vera do noi parang, hintu sekke mane special ai mane gom gorede ambience. Te indi so washroom ekdom sap sutro puro, hobar nei, shampoo age, sabun don, iye do at dobar hand wash, hair dryer, te anan dol age, basin ano dol age, bujibar age, ekdom neat and clean. Tar poredi so, iyot duribar. And hi hoide, ibe olode mo room-o. Ecche mor first time Mizoramot. Ibe ekdom memorable room-o, dol sangadik guri, hobar nei. Ibe olode no smoking, iyot smoking no obo, AC age, AC do dorkar nei, TV ano dangor age. Iyan olode di bodol pani change gurinei, cha age, hubi age, iyan olode complimentary, free. Iye electric mane piduli, iyot mane pani gorom guribar. Te iyani olode chargeable. Te ekdom hub dole mane iyani jani dam pele mahen, tumi barettun hini hebari besi guri hoye mane, thik age? Te iyot chargeable, te iyot olode tarar mini bar, mini bar olode iye iyot, siyot cold drinks agonne. Te iyot hi hi mane pai ai, Aizawl Hotel. Hi hi pai siyot mui chicken fried rice order dong. Te iye olode ekko mojora, biret mojora. Te iyan dulo baje paribo, mane dulo baje paribo. Te iyot mane januaro mane hiju mane animal-or puju, hiju pujur mane samara lagi don. Dustbin o age. Te rules tara lagi don, Aizawl Guest House rules, hi hi gora puribo. Te ei mini bar bot so tumi hi hi age. Iyot agede olode cold drinks age, aro hi hoide Fanta iyani age. Te ene do ha puribo mane. Mui do hemu, hai pang mane. Ei sekke age, te ibe wardrobe age, te ibe room-o. Diyan don tara, hi hoide? Tulle hani. Iyo dol, ekdom dol room. Oh, light-o sigon, puro hobar nei mane. Monot pulo sangadik guri Mizoram elung first time. Te iyot bujinei hei paribo, te ugurenei paribo, ugurenei hemmo di ai. Te light room. Puro hobar nei. Ekdom fantastic puro. Dol lagilo. Mo hotel-o room-o sabiyan, iye room number 4. Te iyot olode reception-ot call guri pare. Tar poredi wifi password-to so, wifi Airtel. Hi olode password-to, have a nice stay. Oma o, edok dol puro, have a nice stay donne. Iyot huro era, aro iye olode sigon tray, tray donne de, chicken fried rice. Ekkunu ekkan scooty bhara gora oye. Ei tel loi berangotte taxi. Ei Aizawl berana ekkunu. Taxi ego ja. Ei jagagan bile Chanmari. Oh, it's beautiful. Dol, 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 dol. Parking hom. Indi ekko ja parking scooty. Mui helmet makkong hintu no de more, hoide no ole sulibo pore. Te thik age sulile mai. Hintu je helmet ana dorkar. Puro bus ekkan bore donni iyot, busy sangadik gurinei, ha? Ei ai, Mizoram. Denedi bana motorcycle parking guri toyonne, 1 ghonta bile 10 tenga. Indi hintu nei, indi manuj adi adi jadon. Christmas ejer tarar se preparation soler. Dol dol sangadik gurinei, heye, traffic police-o so. Dol. Scooty ani indi denedi, bage ani gari ani undi, te undi to parking age. Hei se gurinei discipline guri jani ai. Sangadik discipline agon tara Mizoun. Wah, redot light-un jolile aro gom lagibo. Uyo SBI building. Dol age, dol age. Aizawl-ot city bus solede do mui hobor no pedung. Dol age. Aizawl-an bahut dangor sohor, aro mane bahut dol age, gom age. Ibe Mizo word sikkong mui, chibai mane bile hello, klamai mane bile thank you. Te Mizoramottun jene Chakma agon tumi ekkena hoi so siyan thik oye na noi hodan. Chibai, klamai, hello, thank you. Indi sebo sindi puro mane scooty parking. Gom lagilo sangadik gurinei, aro eja puribo Aizawl. Dol age, monot polo sangadik gurinei monot polo. Thank you.